Mae reflect yn gweithio gyda menywod a'i partneriad pan bod plentyn wedi dynnu oddi arnynt dan orfodaeth ac yn barhaol. Mae'r gwasanaeth yn cael ei ddisgrifio fel un sy'n annog rhieni i ddeall ei gorffennol a'i presennol a llwyddo i gyflawni ei hamcanion ar gyfer y dyfodol. Mae'r ffilm yma'n cynnwys canfyddiadau allweddol Gwerthusiad casged o wasanaeth reflect yng Ngwent. Yn aml iawn, roedd ymgysylltu'n heriol ar y dechrau. Roedd hi'n gyffredin i'r rhieni fod ar eu pennau hunain heb neb i'w cefnogi. Doedd gyda fi ddim cefnogaeth. Doedd dim help gan neb. Yr unig peth oedd gyda fi oedd cyffuriau a diod. Fe droedd fy nheulu yn fy erbyn i hefyd, yn lle'n nghefnogi i, fe wnaeth nhw'n gadael i. Doedd gyda fi neb. Roedd rhieni hefyd yn gallu bod yn amharod i ymwneud â gweithwyr proffesiynol. Roedd hi'n cymryd amser i chwalu rhwystrau a datblygu ymddiriedais. Do'n i ddim yn gwybod sut oedd reflect yn gweithio. O'n i'n meddwl i ddechrau taw gweithwyr cymdeithasol o'n nhw. O'n i'n meddwl fydda fe'n brofiad ofnadw. Sa'n trysto neb, o gwbl, ddim wir. Dwi wedi trysto pobl o'r blaen, ac yn y pen draw, do'n nhw ddim y bobl o'n i'n meddwl o'n nhw. Byddai gweithwyr reflect yn dal ati os oedd gobaith y byddai cymorth yn cael ei dderbyn. Roedd cymorth ymarferol yn cael ei gynnig gan gynnwys cymorth i gael gafael ar ddulliau atal cynhedlu, mynd i'r afael ar anghenion iechyd, anghenion tai ac anghenion ariannol. Roedd gweithwyr reflect hefyd yn cynnig cymorth emosiynol yn gwrando heb farnu na beirniadu. Roedden nhw hefyd yn helpu i reoli teimladau o golled a galar. Mae hi wedi dysgu ffyrdd o ymdopi i fi. Beth yw wneud ar benblwyddi a diwrnodau arbennig? I rai, roedd teimlo cywilydd a stigma yn arwain at ynysu ac amharodrwydd i wynebu pobl. Roedd gweithwyr yn cefnogi merched i ddod yn rhan o'r gymuned unwaith eto, i ddefnyddio cludiant cyhoeddus, mynd i'r caffi lleol ac ystyried cyfleoedd addysg a gwaith. Fe wnaethon nhw helpu fi i wneud ffrindiau newydd. Maen nhw wedi'n helpu i gyda pethau fel mynd allan, achos o'n i bron byth yn mynd allan. Nawr, dwi'n mynd allan bron bob dydd. Roedd anawsterau hanesyddol a pharhaus yn golygu ei bod weithiau'n anodd cael drws ar anhrefn a negyddiaeth. Fodd bynnag, fe nodwyd newidiadau cadarnhaol, gan gynnwys gwelliant o ran lles, rhwydweithiau cymorth, deiet ac ymarfer corff, a rheoli dibyniaeth. Dwi'n teimlo tipyn bach mwy o awydd wneud pethau. Dwi'n codi mwy nawr, yn lle aros yn y gwely. Dwi'n codi ac yn gwisgo o leia. Mae pethau'n gwella, ond ddim yn gwella, os chi'n deall beth fi'n meddwl. Dwi wedi dechrau gwenu eto. Pan golles i'r plant, o'n i byth yn meddwl fyddai'n gwenu eto. O'n i'n arfer yfed, ond dwi wedi stopio hynny'n llwyr nawr. Dwi ddim yn cyffwrdd o diod. Roedd y newidiadau'n amrywio, gyda rhai camau bach a rhai camau mawr, ond roedden nhw i gyd yn adlewyrchu'n gadarnhaol ar y gwasanaeth. Fe wnaethon nhw fy helpu i weld bywyd fel dalen lan o bapur. Roedd popeth o'n i wedi bod drwyddo wedi cael ei rwbio i ffwrdd. Mae'n ddechrau newydd.